sebagian masih di kombin, jadi istirahat dulu tadi. Red pertama, mungkin nanti yang di tengah ini red kedua itu sudah menghasilkan 12 karung, alhamdulillah. Kuning emas siap panen. Nah, itulah aktivitas panen padi kami hari ini menggunakan mesin kombin AW70 dan Mar AW70V. Ini dari jam 2:30, jam 2 siang. Sekarang udah hampir jam 3, mungkin udah hampir dalam 1 jam sudah. Dengan menggunakan mesin kombin ini sangat cepat proses panen tadinya. Nah, itu sudah selesai. Bila panas lah, yang mana jemur.
akan melanjutkan aktivitas panen mereka lagi ke lokasi yang terdekat. Oke.